Esaki ta di ocho grupo, hopi bon. Bo mesa kada aña e grupo su ekspektativa ta subi, pasobra mi ta kere un ta bisa otro kon ta pasando den e proyekto, anto mas i mas nos ta haña muchanan i nan ta hopi kontentu, nan ta hopi felis, pero tristu pasobra e e proyekto a terminá. Pero manera mi a bisa ku esaki ta e proyekto ta bai na nivel numero dos, pasobra nos ta bai duna nan les di computer y tambe nos ta bai duna nan hospitalitat y bartender pa nan por sigui haña mas estudio. Anto nan ta bai loop stage na un hotel asina ku nan por sa kiko nan ta hasiendo y por bai traha. Adra su proyecto, esaki ta e proyecto cu nos ta haci cu e mama hobennan. E mama hobennan hopi bia bo sa cu nan ta sali na estado anto nan ta stop di bay scol, anto nos ta tuma nan, nos ta haya nan cerca Wit Gele Kruis, Sociale Zaken, anto nos ta duna nan les di cosemento, les di handenarbeid, les di beyesa, les di cushinamento, e aña aki nos ta tin les di pelukeria, anto asina nan ta crece, nan ta wak kico ta kico, anto lo mehor tambe nan ta haya stima mi guia mi. Ku ta sa kon pa kuida nan yunan i kon bai om ku nan babynan. Nos ta kla pa kuminsá di nuebe, di nuebe di kuminsá sèptèmber binidero. Si tin persona ku ta bisa ku nan tambe ke partisipá, tin espasio di diesinku te ku 21 aña. Nan por yama mi na 740, 38 ocho ocho i nan tambe por partisipá. E proyecto asina tin algun costo cune of e totalmente gratis con esaki ta? E proyecto ta totalmente gratis, nos ta haña donacion di CD Aruba, Superfood Care y algun otro instancianan, pero e ta completamente gratis pa e muchanan. A pesar di tur cos, ta Dios ta esun cu ta yuda nan, anto nos ke pa nan conoce Dios, ta cu Dios, haci oracion pa asina nan por bay mehor den bida y depende riba Dios. Tipo di segundo oportunidad pasobra bo ta manda un prome stap pa nan por sigui pa reintegra bek? Si, nos ta awor ki nos ta bai na e di dos stap, anto asina ku nan por integra den trabou bek.